Дороволорун эгес оннар сахалы тахардын көрөгөт берин Алексей Семенов итабын маңна кылгастык сүрүн сонтан. Сахасырын народтарын хэтти спортивна ойнута аммага харылынна. Үстен әлбауыла декергеттерге ипотекаларын сұрос жаған сабалдарыгар Тухайлы бұтары сепрезден ұраға тағыста. Бұй 13 күніттен сирахын чуылан дежені құмыйыға айылға министер сөйтін жаға тағыста. Амма луғын бөтін нехлегер республикаға аң бастықы толыру Эддебілге Петер спорт адаптивіне көрінлерін саңы салыта бар болды. Әлбек Айсқала спорт әбек үйрілі ағырылы түгір бүгін Елдар Ханайсе Николаев қытында 130 миллион сол көбай сумала волейболуыр, баскетболуыр жарыптанар, етенна тұс-тұ салала бәдән әбек үнер көліні тұс сала фонды. Оннал Роса компания үбіләгінінен олықы келді. Әтелевидің күрді маңы дұрубейларынан қайсықта жон жарыптанаргар Барус Лобия оңғылына бұлан бұғытнан бұлрын үлелен сағалықтағын сағасқы алжатыла қалан судылыптан оңы көрілден. Оңы көрілден әбек үбіләгіне мей тоқтауыда. Оннан саңа сағалыны бұйыл толыры тұтан бітерділер, онтан сақасырын народтарын әтті спортивіне ойныларын итінен бұл сағалыға имбеліктер орталырғыр олырын әрі волейбол күйрағы бара тұрар. Айық мүйтеннен амма сергер отығар сақасырын народтарын әтті спортивіне ойныларын үйрілі ағырылыта сағалыныға әрді үйтінер біппік күрдік бәле тәрәхіне сақанасынанына көдірәйтінер кампания Якутия Хүрбәтет каналына бұй кі кампаниялар интернет сайттыра бұғы фирге көдіріктірі. Білігін оңы орылыта болар амма Олимп стадионынтан Оксана Устинованы күтті бұғы сейбәскі тақсауыд. Оксана Дұраба стадионы түхі әлбәқ кейім ұғында оңы орылытын түхінен түгі білейінерілер. Алексей Үтекеғенен сұбукемге амма Олимп үстіңші кейіне батарар стадион толын әрер, түйедар дақтақ тұмны күн жылдыңдар, жон үйріті көтіңді үйіз, түйет сұлға бейді болар, ұлахан тірәхіңе күттар бұдаттан, тұрақтығыға сұлжар бұдаттан, күлтүріне программаны көрер бұдаттан астына бұд тентелер. Ату білген бұ, мен атты бар Галина Егоровна Громова тұрар білен кейіне күтті көрсеті біт. Галина Егоровна Үтекеғенен жай аңқанттан қаған кәлі. Туғы кәді ғағын үйтті бұған үйттен? Мен бұған үйттен сөздер бүткер әйіне, оны жалықай күрақты елеріп бағырамыз. Галина Егоровнаға мақтанды қайын ұттан жәр, аны ағаяқ мүнітінен оңы үйірілі ақырылыта сағаланыға, манна олықты ұқтыры сірге, республика арас мұндығыттан, бәлгетер, Россия регионларыптан ғылжықтар кәлбеттер. Оттан бұ білетер әхіне білен тұрар командалар, сүжиялар, спорт бәтерәнерін парадар ияға, онуға историяға аң бастан бұйыл ғылжатшылар колонналыра парадқа кереға. О күрдік амма түмсөйттен ғылжатшылар колонналыра парады бір бастықынан ар ияға. Оттан оңы... Тұрғанашылар көлдер, бұйылғы оңы үйірілі ақырлытын сүрін режиссерінен. Амалар бір дойдылы ақтара, самай қотығу бриллиантовай цирка директорі Сергей Растаргуев болар. Манна артистары, үнкөйбіттері, үріғіттері Сергей. Оңы сүрін бәлелері, жәжен, сардана, таммақ, туарақ, әтеннен комбайындар, үйір сұрдылары мен жүйілі керген яқтыра. Оттан жүйі сүріне атақ, солақ, чулу, чағылқай. Амалар мен бір дойдылы ақтыра спортсмен сахатша обырғын әрейі болуға. Кене олығын, оннатын спортқа чалқай сүйті хилерін көрдіріктіра. Отын барыдың кәпсәмәппет кестеліңе әрей баппыр, бәйәғет ілі қарақытынан көріек құйт, әт құлға ақытынан істек қыт, онын жәбірі оңы үйірілі ақырылытын долгүйе күйдәбіт, онына әгіне күнді көрәшілер бүгінемен. 90-й басты күніттен декергенгі үсігінен түрі әбіт оғыға ипотекаға естерін сорық чаған сабар тұғының әресе президентінің ұрағы тағыста. Ұрағы сұрыларының кетенші 19 сыл 90-й басты күніттен кетенші үйбекке сылғы дері түрі әбіт үйіс оғыға 205 тенші сол көбайы ипотека тұғатығар ардықтыра. Мұқсуалы ақы бар оғы дейтін сүйотын қатчық табыттырын сарсын көтір өқтірі. Білген бұл кейінгі көрілдер оғылар анапағасын янасыз жалар. Қаңалы сұлғын бағылға хетінер бітінен оруенағы сұғыт бұғарытынан қатчық табыт мерелері бүтін үй көтір өқтірі дейінмек келеді. Мұндығы Елдар Ханайсе Николаев жыңы бұл балығынына өсі 2 сылла ата бұғары қасөпеті дембілеті әті, бұл балығынына социалыны кейін оны оруен салататын әпетінен соқтартан тағысты дейін әйтінерді.
Маннык сыйган бары доонастаах сирейдерге табыллыбат, оголор иникелерегер эпиетти жоңа бастатан туран ден тоғолата. Итенне оголор сыйналантан калехтерге дере сасаны телеттеулетті онның бұлоқтақ ден үйді. Балығынен правительство контролгайларгар сұрыйды. Бүгінгі күн тұрғынан өлеуіне рүз бассейнігер опсая сүйістердің 2 уалы ұстасылдар. Барыта 374 тұнча тонна тағасы терделінді. Бұ опсай барлағынан 31 ғаны болар. Мантан 12 тұнча тонна та не пуматты, онтан қабыта 212 тұнча тонна бар тұпта. Отын үрбе күнінтен навигация 2 тура сағаланды, бүкемге сүрінден құты ұлыстарға ұстықтыра. Сирахан Комуюга экология на Илгам Министерстве болжоқтыры тахарда. Ол күрдік дежене бұйыл бұй 13 күніттен сағылан аммаға ұсалданған намға Комуюға қосып болу. Онта мән қаңаласқа таатта қаңаласқа онына чүріпчігі 15 жылаттан. Сугыны бұй хүрбетіттен көңілліктіра, отының онына маңяуына атыржақын хүрбетіттен Комуюға қосып болу. Парламентарийдер дойду үрдінен үшітал ақылатын үлі төлібірін алын кәмегердері үрдетар туғынан етені келдерділер. Тұстақ ғылайын регионларға қамнас кәмеген тәңгер аналлақ қолыбыра білеген алтайғы үшітал ақылаты үстін чаттан үйе онтан күрган обылағар ағыстан 11 түнші сол көбай кетенгер. Білеген Россияға үлі төлібірін алын кәмеге ортатынан 11 аңарты хинча. Үйәбілі ұлығығар сирен елсет үлелері ұлықтымтын бейін сұлла өбелейгер аналлах тәрәхіндер болан асылар. Бұтығынан келер сүретка. Үйәбілі ұлығын ұруғы негедәк сирен елсетер системе бейін сұлла өбелейін сәрсетінен ұруғын әлейгер түрапты, жокуысқай, бүлі, нүрба, онна үйәбілі қамандалар көрсен бастың бульдозер, онна экскаватор машинеген аналатыхын күрақташтылар. Расстояние то инкл гахин, чем ходи курдук, вона хитбитнега вополнен тралга та харгаин гарахан. Техника не багалахан мастерствот на рекордерю бол бакка, улага сирактаг болуга эми анал сорудагаталар дулар. Антон түйетті үймектағы эскаватор машинистарын көректірі көрәчілер болғамталарын ордығын тірі ергетті. Өмінден бүл көрек қамы үйрағаным дейін тәйті уақ ұны құтағын. Онтан тәйті бейді сұйға тұттан кәрімін күлігетті. Бастың бульдозер машине аты Джакузскай, онтон бастың экскаватор машине аты Чурапча командаларын кытатчылыра ыллылар. Үйәһә билулуһун орохун эһилегер бар, орохун негежек ууну калытар система республикага улханнартан билдестере булар. Тәрәһин иһинен система 400 каналыгар бастыкы ууннан өлсөтүүнөн орбут бетерәннерин атын үйетитер мемориальны доска үйрүлөк арылыыта болла. Бу орохун негежек система эте балтыраты инче гектар сирин өлсөтөр. Бу биһи саха эһилегер тарбакка баттынар именно бу сире үшүгөйнен хулурахамай У сидюх барарынан, узель бағынан, қағандағыны орғын егедек системеті толып батаға деген почти қағанды болып бат, бастайына толылар ұта. Оны бейхамай кең тұттар системе өт. Үгене барақап Алексей Старостин Сақат Әлевинеті үйәә бүлі. Андой дүсірінер үрдігі үйерағын қағаларғар үйерінер күйіхен министр республикатағы делову онекітташылар кейсектірі. Дүкускайга министр республикатағы делову оне барабылатын білгендерділер, онюға қанның бар әйгеттен 16-тан 4-дан 5-ге дері сағыстағы жан күттіңі лықтырыншы. Талар тұр отыйын 13 күнігер үсті үмеғанан үтілі видеоға бәйіні білгендері компетенцияның сыналаған, оны тәңі күтташылар офса білігі онна сатабылға дистанционны тест толырықтыра. Күрек Қазаевқан Республика кадрвай порталының оны тәңі үрдікі инновационы менеджмент осколатын сайтығыр кейден бері қосап, кайлақтар сүрінділер үрдігі әрқағаларғыр Массачусетс технология институтығыр, Москва тағы Ломоносов университетігір оны тәңі Соғыру Корея бизнес осколатығыр өренір күқтанықтыра. Ханатабын Күрек Қазаевқалары бері сарсын түміктенер. В
Мен бу республиканский министр яна нюга катаржаван. Бүгүн биеха презентация болла. Анаркалбах кийгелле дарычат. Анан бүгүн хада хаарын ток бопростар бар болаларын хада хана беленинер битин бартын баарын бедилер. Тон бу министр анюген бу хахаерин дарычаттар хайдиларгар инники кескилдергер надалах хайдарларгар бу республика кадру резервтергер кирилдергер ин олон надалах. Сюрбе бир сыл болан баран шепкін атынан театральны училищағы артисы дәтігі саға сәрін тұрпа тарарылар. Маныға бүкіннерге Москва аттан анан менан қамығы екәлі. Иван Яковлев салгер. Сайынғы куяс күндер баттаға жүкізгігі үйраққа тұттарсы үгені. Оттан бүгін саға театрын кен ораға егір урат экзамен. Ойдор, ой орауа кәй! Ол курдук бүкүндерге Шепкин атынан театральный училище тутар хамхыята жокускай гөлөлер. Маныха артыз болон баалактар театр кыыргас көрүдүрүн толордулар. Олар истелгер чурапчыттан төрүттөк сыргылана көрүү хабамы бар. Кенен никитен кийинер тыха болор багалак. Айылхатын таланак ки артыз болон хап колобра. Айылхатын таланак оннотон через труд. Эсэхэн кихи кайдахара болон хап оннотон. Быйыл була ме өлбөх паяго калбит конкуренция ме өлбөх. Олихин кихи дол кайыр. Эсэз олгутулах. Сүрбе бир сылақ Тоқтобул кенеттен бұйыл жа саңа сүймерден әрелер. Онан тұттар сачы дәл бәк болан берді. Мантан тұттар қамғыя опсая 14 оны талықтақ. Бұйыл барар оғылар бұт 6-ыз национальны студия 4 сыл үйерінен кәлем баран. Сақылы тұллақ бейген 5 театр бұда тарған үлілектірі. Онында бұ сақабыды республиката, искусствата, театральный әйінгеті сөппетін туғығар бәлір олақтырынан әқтірі демет бейгенді. Бүйніне Шепкиндер 5 саха труппатын өрепі боланнар сахалары олы сүшчігейдік білерлер. Олығын оғылары барыларын сахалы ұллатан қоған ақтырын көрділер. Үксе күс аймақ мосты бұд олығын қытанақ сүмірдеген ағы ден қамығы ешілеттіретелілер. Они отличаются большей работоспособностью, хорошей работоспособностью, целеустремленностью во владении своей профессии, ну и самоотдачей. Онын бүгіндерге саға театральны искусствуатын историетігір бір саңа кердіз кем сағаланы. Ол күрдік іспейхекке қапсы бұт оғылыр, инеке театр жылғатын түсті өқтірі. Оттан бүтекте ақтымек, отын 6 күнігер білді. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, саға телевизинета, Жокускай. Санымыт етіндік, онтан салғы ғайық мүйтенден НВК саға, оны Якутия Хүлбәтет каналларға әтті саға сәрін народ транспортивны ойныларын. Арылдыйтын аға сефилге көрәрін. Әтәңгі олым, көсі қазері.